jalur lah. Rendelane kandang kok rada awal. Yo. Pokoke ana sing pilih-pilih terus cuma ya. Aku ning ngene. Mau ikutan nonton. Untung aku nggak lambat juga nih. Jangan Mas Andre. Dalam. Untung aku nggak lambat. Enggak, aku nggak lambat. Terus yang ini Mas Andre. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel saya. Kali ini kita akan menangkap ayam warna-warni lagi teman-teman. Kita ini menyiapkan wadah teman-teman. Di sini ada bocil teman-teman. Mari kita tangkap ayamnya teman-teman. Ayo, mari kita tangkap Ini ada ayamnya. yang lemas teman-teman. Mari kita lakukan. Mari. Mari teman-teman. Ini lari. Iya, itu teman-teman. Ya. Wah, dia mau makan Banyak ternyata. teman-teman. Ya. Ini teman-teman. Ini jatuhkan nih teman-teman. Ini warna kuning teman-teman. Nih. Ada biasa teman-teman. Lemas teman-teman. Mungkin dia sedang sakit teman-teman karena dingin ya teman-teman. Mari kita kembalikan. Mas Andre. Teman-teman. Iya. Ini dia teman-teman. Warna oranye. Warna oranye. Warna hijau toska, warna kuning, warna warna oranye, warna putih. Ini dia teman-teman. Ini tak lihat ini. Ini teman-teman. Ya, ayam warna-warninya. Warna lagi. Teman-teman. Ini dia teman-teman. Ayam warna-warninya. Teman-teman, nih. Ayam warna-warninya lihat Lihat